إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий. ДӀадаханчу хутбангахь вай дийцира кхоалгӀа гӀиллакх, къонахошкахь долуш долу кхоалгӀа гӀиллакх, церан кхоалгӀа сипат дийцира вай. Иза хӀун дара? Иза дер дара шен чохь болуш болчу шен хӀусамнанна, иштта шен чохь болуш болу шен доьзална тӀехӀоттар, церан дин лардар, церан сий лардар, церан Ӏуналла дар, уьш Ӏалашбар, хьарам дерг цаьрга дечу ца далийтар цаьргара, мункар долуш долу ца далийтуш, уьш цӀенна уьш ларбеш, церан долу деш хилар дара аьлла вай. Тахана диъолгӀа къонахойн гӀиллакх дуьйцу вай. ХӀинца и дӀадахана хилла долуш долу гӀиллакхан уллехь хила дезаш долу гӀиллакх ду хӀара. И хӀун гӀиллакх ду аьлча, оцу зударшца юкъаметтиг хаза лелаяр. Оцу зударий ахь дола дарх пайда бац, оцу хьайн зудчун ахь дола дар боху ду, хьо цунна тӀехӀоьттина хилан хиларх пайда бац, цунна уллехь кхин цхьа хӀума ца хилча. И хӀун ду аьлча, лерам, ларам. ТӀаккха цуьнца йолуш йолу юкъаметтиг вистхиларца, цуьнан гӀуллакхе хьажарца, тӀаккха цуьнца цхьаьна хила ма-веззара оьзда, комаьрша хила везаш комаьрша, массо а агӀор цуьнан дика накъост хилар. И муӀамалатун ниса олу цунах. Эцу хьайн хӀусамнанций хьан йолуш йолу юкъаметтиг шарӀо ма-бохху ахь лелаяр. ШарӀо ма-бохху лелае боху вай. Цхьаберш дӀабуьйлла, хӀотеп хьехам ма биннахь, цхьацца комментареш язба буьйлла, массо а хӀума зударшка дӀаделла вай, хӀунда аьлча даиманна иштта эцу агӀор хьехамаш бо аша боху, цхьаберш дӀабуьйлла, зударий хӀун ю, хӀунда аьлча кхидерг зуда хьан нана ю-кх. Хьан нана а ю, тӀаккха хьан йоӀ а ю зуда, хьан йиша а ю зуда, нагахь санна зударий хӀун ю бахахь. ТӀаьхьа дуьйцур ду вай цунах дерг. Цундела дино ма-бохху боху вай. Вай ца боху, зуда хьеда хаий ма ца боху вай. Зудчунна шен меттиг мичахь бу хаийти, хӀара бу хьан меттиг аьлла, меттиг билгал бай, цул тӀаьхьа цуьнан сий де, пусар де, цуьнан Ӏуналла де, и ларъе боху вай. Хьайн луъучу агӀор ийзийча ма хӀуъу ийза ма лой мичахьа. Ткъа Дала ахкамаш охьадехкина вайна, зудчуьнца муха хила веза, массо а метте, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха чӀогӀа билгалдина, массо а ма билгалдина, баккхий белхаш бу шарӀехь охьабехкина, иштта и хилча хӀун дан деза, и хилча хӀун дан деза, дов даьлча хӀун дан деза, массо а ма долуш. Цундела дино хӀун боху хьажа веза. Ихьсану муӀамалат ан-ниса, цундела диъолгӀа гӀиллакх къонахойн иза ду хьуна шайн хӀусамнанас йолуш йолу юкъаметтиг хаза лелаяр. Къонахой муьлш бу уьш аьлча, хӀумуллазина ла юъзуна ан-ниса, уьш дера бу шайн хӀусамнаношна новкъа царна зулам ца деш берш, харцо ца еш берш бу. Бац, дӀа хьайра яла гӀерташ ерг, эй, охьайоссал, юха ерзал, бохуш ву. И къаввама ву и, и шен зудчунна тӀехӀоьттина хила белгало ю иза. ХӀунда аьлча и акха ялийта, и галла ялийта, иза Делан дозанашка догӀу, цхьа хӀун яздина группа йича, хӀун яздина хили одноклассник, эй, юха ерзал, марехь зуда ю. Аьлла, меллаша шен меттиг вуй, шен меттиге юха хьаяло еза, хила еза шиге. И къаввама ду, и гӀо хилар дац. Вай дуьйцург хӀун ду? Зулам ца дар, зудчун харцо ца яр. ХӀета вай, цу юкъахь йоккха башхалла ю. Дала Къуръан чохь муха хила веза цуьнца юкъаметтиг муха лело еза, эцу Къуръан аяташца дӀаваха веза. Дала Къуръан чохь боху: «Ва Ӏаширухунна бил маъруф». Оцу шайн хӀусамнаношца шайн дахар Ӏар, шайн дахарехь царна яллалц, я хьо валлалц дӀавийш ма вай. Дикачу агӀо хилалаш шайн юкъаметтиг. Хаза дахалаш. Мегаш долчуьнца, хьарам долуш долчуьнца ларлуш. «Фа ин карихтумухунна», нагахь санна цаьргара шуна цхьа хӀума ца дезахь, Адам ма дай иза, хьо ма вац и, массо а хӀума нисделла идеальный. Хьо ма вац, со вац. Зудчуьнгара хьуна ца дезаш цхьа хӀума дер ду, хӀунда аьлча иза яц массо а хӀумангахь нисделларг. Массо а хӀумангахь нисделларг и яц. Цхьа а къа доцуш, оццул чӀогӀа елахьара хьоьга кхочур яцара. И цхьана дӀайиггар яра, вуьга кхочур яцара. Къа доцуш, я цхьа ледарло йоцуш, ца хуьлу зуда. Хьо вац цхьа къа доцуш, цхьа ледарло йоцуш. Цхьа недостаток йоцуш, хӀинца адам дац. Цхьа къа доцуш, цхьа ледарло йоцуш дац. Цундела и хьайгахь терра цхьа ледарло цуьнгахь хир юй хууш, цуьнан характер, цуьнан амал юкъахь хӀуъа делахь а, хьо реза воцуш цхьа хӀума хир ду. И хиллера аьлла, цуьнан кхин диканаш ма ду цуьнан. Цуьнан 99 хьуна дика делахь а, цуьнан цхьа гӀо бахьана долуш, и дерриге цуьнан гал ца доккхуш, и цхьа гӀо тардалийта ца мега, и цхьа гӀониг тардалийта ца мега, хӀокхахь диканаш цуьнан дукха хилча. Цундела Дала хьоьга хӀун боху, эцу зудчуьнгахь, эцу хьайн хӀусамненехь хьуна ца дезаш цхьа хӀума делахь а, فعسى أن يجعل الله فيه خيرا كثيرا. ТӀа цуьнгара ца дезаш цхьа хӀума делахь, собаре шу хилчхьанна герга ду шуна оццуьнгахь, шу собаре хилча, цуьнца кхидӀа хаза цхьа дерг тардалийтина, шу Ӏийчи, шу даьхчи а, шуна доккха беркат хила герга ду шуна, боху Дала Къуръан чохь. Доккха беркат хила герга ду шуна. Хила тарло, эцу хӀусамнана хаза нехан санна хьан къонах вийр ву хьуна. Я хаза нехан санна хьо дукха воккхавийна ца волуш, хьан йоӀ я доьзал вийр ву цо хьуна. Цундела, тӀаккха, иза хьо собаре ца хилла дӀа а вахана, юккъе цхьаъ ялий ахь, масала, и ялий ши, хила тарло цо тӀаккха, цуьнан хьуна беркат ца хила тарло. Цундела цхьа гӀеххьа дош долу бахьана долуш, дӀа ца къесташ, вовшех чемаш ца бойуш, вовшех тардолуьйтуш, жима собаре хила боху вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала. وعاشروهن بالمعروف. Диканца даха шен хӀусамнанашца. Цхьа дерг тардолуьйтуш хила. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма боху, и зуда пӀенданах кхоьллина ю иза. Уггар сеттина болчу пӀенданаш ю, уггар сеттина болчу пӀенданах кхоьллина ю иза. И пӀен тӀаккха сеттина бу, делахь хӀара сеттина бу, хӀара нисбийр ма бара сан хьан ала волавелча, и тӀаккха сатто волавелча, нислуш бац и пӀен. Иштта сеттина Дала кхоьллина бу и пӀен. Иштта сеттина кхоьллина бу. Хьо и нисбан гӀерташ ву хьо. Хьо и нисбан волавелча, Дала, элчано боху, саллаллаху, кагвар бу хьан иза. Кагвар бу хьан иза, нислур бац. ТӀаккха ша ма бара Ӏад бетича, иштта гома бошхир бу иза. Цундела цуьнан масал далош боху цо, и зударий, хьан хӀусамнана, ши цхьа хӀума доцуш цуьнгахь хир дац хьуна. И цхьа долу хӀума цуьнан собаре хила тардалийта боху. أكمل المؤمنين إيمانا. Ийманехь уггар шайн лакхе яьккхинарш, уьш муьлш бу аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أحسنهم خلقا, гӀиллакхашкахь лакхе яьккхинарш бу боху. Хьоьгахь гӀиллакх сов мел ду, хьоьгахь оьздангалла сов мел ю, хьо ийманехь кхиам бинарг ву хьуна, хьан ийман мел лакхара ду хьуна. Хьовсал, иза гӀиллакхе, оьздангалла, гӀиллакх аьлча, гӀиллакх ша ерриге оьздангалла ю. Оьздангалла чу еана ю ша мел долу хӀума. Оьзда хила везаш ву стаг. Оьзда волу стаг маьттаза къамел дийр дац шуна. Оьзда волу стага даьсса къамел дийр дац шуна. Оьзда волчу стага адамийн сий тӀе а кхийдаш, дерг доцург дуьйцур дац шуна, мотт-эладита лелор дац шуна. Хьо оьзда ву вац хьажахь хӀинца. Хьайна тӀе болх бан безий хьажий, бан безахь, болх бан беза вахар тӀехь. وخيركم خيركم لنسائهم. Ткъа шух уггар гӀолехь верг иза шайн хӀусамнанос йолуш йолу юкъаметтиг хаза ларйина, цаьрца гӀиллакхций, собарций, оьздангаллиций чекхваьлла, и шух гӀолехь верг ву шуна боху. ХӀан боху? Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь боху, ша уггар гӀолехь верг ву шуна юкъахь. ХӀунда аьлча ша шен хӀусамнанас уггар диканиг ву ша боху. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга, хӀай къонахой, хӀай хӀокху умматан къонахой, хӀай муъминун, ша АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъвинарш. Элчано вайга весет до, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: и шайн хӀусамнаной дола дар, царах къинхетам бар, уьш ларбар, церан Ӏуьналла дар, церан сий дар, цаьрца оьзда чекхдовлар, Делан элчан весет ду шуна иза. ХӀун боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? «Иставсу бин-нисаи хайран». Весет деш ву-кх элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхидӀа а иштта весеташ де боху, зударша шайн хӀусамнаност дика хила алий, иштта весет дина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай хьалха ма-аллара, цхьаболчара: «О, зударий, зударий, боьха хӀумаш, зударий, зударий». Зударех ю хьуна хьан нана, хьо вина хила йолуш йолу хьан нана зуда ю-кх. Хьо хьайн нанна хӀун ала гӀерташ ву? Нагахь санна хьо зударий схьа ала гӀерташ вара. ХӀокху умматан ах агӀо ма бу и зуда. ХӀокху умматан ах агӀо бу иза. Шен ахкамаш а долуш, шен хьокъехь Къуръанаш а, аяташ а диссина, шен хьокъехь хаза нехан сан Ӏилманаш тӀехь баккхий белхаш беш, жайнаш охьа а яздина. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха баккхий белхаш, церан хьокъехь, церан хьакъаш, массо а хӀума тергал а дина, охьадина, ах дина, ах дина, иза зударшна хьокъехь охьадеана ду. ХӀокху умматан ах агӀо бу иза. Зударий хӀун ю, зударий боьха хӀумаш ю бахарх цуьнан гӀуллакх ца хуьлу. Зуда хьан нана йогӀун, хьо шен кийрахь кхиа а вина, хьо ван а вина, хьо вакха а вина, хьан дола а дина, хьан Ӏуьналла а дина, хьо кхиа а вина, юха а тӀехь хьо валлалц хьуна шен са чу а диллина, хьуна даимана доӀанаш деш, хьуна сагатдина хила йолуш верг хьан нана ю-кх зуда. Хьан йиша а ю-кх, хьан шолгӀа нана ала мегар долуш нагахь санна хьо жима хиллехь, дукхах долуш долчу хьолехь а, йоккха йолуш йолчу юьхь а и бер кхо вовшахтехь. Яло, йоӀе хьажа, ва, йоӀе хьажа, йоӀе хьажа, нанас даккха догӀун, шен кӀадделла хилийта, кхин белш хилийта, даимана а, оцу йише кхийдо и доьзал. Цундела иза а ю-кх, хьан шолгӀа нана а ю иза, хьан йиша а ю-кх иза. Зуда ю-кх иза. Хьан хӀусамнана, хьан берийн нана, хьан хӀусамнана, иза зуда ю-кх. Хьан йоӀ, хьуна дукха езаш йолуш йолу хьан йоӀ, жима йолчу хенахь ахь даим маракъуьйлуш кадетташ, ахь хьоьстуш, жима онда ма яьллинехь, цунна цхьа совнах куьг Ӏотта а йиш йоцуш, и маракъийла а лаьаш, хьуна дукха езаш йолу хьан йоӀ ю-кх зуда. Хьан ден йиша ю-кх зуда, хьан ненан йиша ю-кх зуда. Хьан нана йина, кхиийна йолуш йолу хьан ненан нана ю-кх зуда. Тахана вай зударий схьа ала дуьйладелча, вай мича доьду хьовса? Вай мича доьду хьовса? АхӀа. Вай йижарий бу уьш, вай наной бу уьш, вай йижарий бу уьш, вай доьзалш бу уьш. Цундела церан сий ца дича ца довлу. Вай ма бу уьш. Кхечу пародах бац уьш. Я цхьана хьабалийна бац уьш. Хьоьх бу уьш. Цундела Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударий а божарех цхьа дакъа ду аьлла. Церан лерам бан беза, церан сий дан деза, церан дин лардан деза вай, бусалба вежарий. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнаношца царна муха хилла дийца вай дуьйладелча ма, вайна дукха хан езар ю, дукха дийцарш ду, дукха масалш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а чекх ца бина шуна шен хӀусамнаной. Цхьаъ хилча-м тарвала хала а дацара, шиъ хилчи, кхоъ хилчи хӀун дара? Исс хӀусамнана, кхин а совнах хӀусамнано хилла Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала бакъо а елла, иштта а хилла хӀокху умматехь ма еанна со ван ца мега. Элчанна магийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 11 кхаччалц дехьа ван. Делахь а, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хӀусамнаной балабар, уьш алсам хилар цигахь даккхий Делан къайленаш ю цигахь. ХӀунда аьлча цуьнан чохь долуш долу хьал, чохь муха хила, дӀавуьжуш муха хила, хӀусамнана юкъаметтиг лелош муха хила, кхидерг муха хила, и чохь долуш долу хьал асхьабашна хаар дацара, и хӀусамнаной ца хиллехьара. Цундела Делан омранца а бен Дала зударий балийна бац. Делан омранца хӀара и ялае, Жабраил-малико, и ялае, до тайпанах йолуш йолу цхьаъ, и ялайо, и ялийча, Ӏарбоша захал бохуш хилла долуш долу чӀогӀа лардеш хилла. ХӀара-м кхидӀа вайн нуц ма ву, вайн юккъехь захал гергарло ма ду олий, и нах исламан дуьхьал тӀом бечуьра юхабовлуш хилла, исламе хьабогӀуш хилла, дӀо къибтӀе йолуш йолниг ялош хилла, юха кхечухьара ялош хилла, иштта маьӀ-маьӀнера Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи, зударий балабарца адам тӀедирзина. Пайхамаре хӀун Ӏалашо яра, хӀара ислам даржош волу латта букъ тӀехь цӀий ца Ӏанада. Шен ницкъ кхоччу барамехь цӀий ца Ӏанада. И яра цуьнан коьрта Ӏалашо. Цундела иштта шортта хӀусамнаной боллушехь, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа цхьа а човхийна а, цхьанне сий дайина а. ТӀаккха цхьа аса хьо йити, хӀара ди бохуша, цкъа цхьа хӀума, цхьана меттехь, цхьана жайни тӀехь вара хезар дац шуна. Цо оьзда къамел дар, и оьзда хилар, и собаре хилар бен. А царна юкъахь ца хилла моьтту суна, ревность хилла, кхидерг хилла, олург хилла, схьа олург хилла, а зударш юкъахь. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна шен гӀиллакх тӀехь хилла. Шен собар тӀехь хилла, шен дин тӀехь хилла иза. Цундела, бусалба вежарий, собаре хилар, эцу хӀусамнанош дола дар, Ӏуьналла дар, тардалийта йиш йолуш долу хӀума тардалийтар, церан дин лардар иза, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь вайна схьагайтинарг ду шуна. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къонах муха хила веза? Делан элчане хьажийла. Къонах шен хӀусамнанас муха хила веза? Хаа лаьаш валахь, Делан элча муха хила хьажа веза хьо? Массо а хӀума а Делан элчанегара хьаэца дезаш ду вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай даиманна дагахь латто деза. Мичара хьаэца деза вай гӀиллакх, амал дера еза Делан элчанегара а, иштта цо Ӏамийна кхиъна хила болуш болу зударийн агӀо хьалаьцча, цуьнан хӀусамнаношкара а. Зуда а хьажа еза, хӀусамнана муха хила, Ӏайшат муха хила, Хадижат муха хила шен хӀусамнех деца, уьш муха хила, кхин тӀаьхьа болуш болу асхьабаш хӀусамнана муха хилла. Делан элчан хӀусамнаной ма уьш хьала вахьа а, хаза нехан санна, лараме, лераме бу уьш, вайн наной бу уьш. Цаьргахь ма ийманаш даккхий хилла. Кхин тӀаьхьа болчара, асхьабаш дӀабевлча, кхин тӀаьхьа баьхкина болуш болчара, боху-кх, цхьана зудчо боху-кх, кхин шайна тӀаьхьа баьхкина хила болуш болу ниша, шайн майрошна гӀеххьа дуьхьал бека а буьйлабелча, тӀаккха царна дуьхьал аьзнаш и баа а буьйлабелча, аша хӀун до, эй, аьлла-кх цара, эй, зударий, аша хӀун леладо? Шаьш шайн замангахь шайн майрош хьалха муха хилар хаьий шуна? Шаьш шайн майрош хьалха къамел дечу хенахь, паччахьна хьалха дӀахӀиттина санна дора шуна къамел, аша хӀун лелайо хьай? И хилла кхаа деза, тӀаккха иза, иншааллахӀ, вай ният ду. Цаьрга хила деза хила долуш долу гӀиллакхаш а, вайга хила деза хила долуш долу гӀиллакхаш а дукха леррина, эггина охьадаккха ният ду вай, АллахӀ Дала вайн пурба лахь. Иштта вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнанос дика вара, шуна дукха масалш дара, и даккха хан яц вай. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀарца муха хилла, эцна цхьа масал хьадалор ду вай. Цхьана дийнахь Ӏаишат дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, ФатӀимат неӀар йолу чу еара. И чу ма яьллинехь, тӀаккха Делан Элча хиъна Ӏаш вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ФатӀима чу яьлча хазахетта Делан Элча хьалаиккхира боху иза. Оццул дукха езара цунна шен йоӀарий, дукха безара цунна. Хьалаиккхина, дуьхьал вахара Делан Элча, жима дуьхьал а воьдуш, Делан Элчано шен йоӀе ФатӀимате элира боху: «Мархьабан бибнати», аьлла. «Эй, Делан яхьа, хьо марша, сан хьоме йоӀ», аьлла. Хьажа, ма хаза гӀиллакх ду иза. Марша яхьа хьо аьлла, и мара а йоьллина, и шена агӀон тӀе охьахаийра цо, юкъа охьа а хаийна, ша дуьхьал яра, цуьнга лере а вахана, цхьа къайлаха, цхьа хӀума элира боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ша цаьршинга хьоьжуш Ӏаш яра ша, йоӀ, да йоӀ ду-кх вахийна. ТӀаккха цхьа хӀума хир ду-кх аша бохуш Ӏаш. Юха йилхира боху, елхар иккхира боху ФатӀимате. Юха кхин цхьа жима хан, юха ша шина, юха кхин цхьа хӀума элира боху, тӀаккха йийла елира боху ФатӀимат. ТӀаккха ша кхунах ФатӀимат йистах яьккхина яьллачу хенахь, ша элира боху: «Вай, ела елий хьо, цкъа йилхий хьо, цкъа ела елий хьо. И йилхар, елар иштта уллехь цкъа а гина дац шена, хьоьгахь санна. ХӀинца елха а йина, хӀинца ела муха велар ву? Ва Делан Элчано хьоьга хӀун аьллера?» Аьлла, хаа лиънера Ӏаишатана. Амма ФатӀимата элира боху: «ХӀан-хӀа, Делан Элчан къайле гучуяккха йиш яц шен. Делан Элчано лерехь, къайлаха шега аьлла хӀума ду иза, ша а и ца дуьйцу», аьлла, цо цуьнга дийцина ца хиллера иза. Кхуно, Делан Элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа, мел хьайна цхьа бутт баьлла, ши бутт баьлла, ворхӀ бутт баьллачул тӀаьхьа дӀакхелхина ФатӀимат, мел яьлла хан яьллачу хенахь, эцу ФатӀимате юха Ӏаишат хаьттина хиллера. «Ай, ФатӀимат, хӀинца дийцахьа шена, хӀун дара и?» аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла дуьйцу цо тӀаккха. Дуьххьара шен лерехь цо шега дина хила долуш долу къайлаха дина къамел хӀун дара? Жабраил-малик хӀора дийнахь Къуръан, хӀора шар чохь цкъа узза Къуръан хьалхара даккха догӀуш дара шена. Юкъахь дицвелла хилахь, аят хӀуъу хилахь, и аят, Къуръан Дала лардеш ма дай иза, цундела юха а и каладоккхура шена. ХӀора шара Жабраил шозлагӀа хьалха даьккхи шен, хьалхара даьккхи шена Къуръан. Шена хетарг хӀун ду, шен дӀакхелхина тӀекхочу аьлла хеташ ву ша, Шозза шена хьалха даккхарций, шен Ӏожалла тӀейохуш ваьлла хеташ ву ша аьллачу хенахь, эцу хенахь йилхинера ша. Юха цул тӀаьхьа и ша паргӀат йоккхуш, цуьнан кхаъ боккхуш Делан Элчано элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ай ФатӀимат, ма елха, ялсаманен чохь хин болуш болу зударий, хьалхара стаг, уггар лераме лакхара церан хьалхара хир йолуш ю хьо. ТӀаккха елха ма елха», аьлла. Цо и аьллачу хенахь, тӀаккха ялсаманенца кхаъ баккхар хуьлу цигахь. ФатӀиматан ялсаманенца кхаъ бан дийна йолуш дуьйна, дуьнен чохь йолуш ялсаманенца кхаъ баккхар хуьлу. Кхин тӀе ялсаманен чохь болуш болу зударий а, церан хьалхара стаг хир ю аьлла, оцу хазахетта елаеллера ша, аьлла, иштта дийцира ФатӀимат, Дела реза хуьлда цунна. Бусалба вежарий, кхин деха ца дуьйцу вай, диъолгӀа гӀиллакх иза шен хӀусамнаношца юккъехь долуш долу юкъаметтиг оьзда лелаяр, хаза лелаяр, сих ца валар, церан Ӏуьналла дар, церан дола дар, иза къонахойн гӀиллакх ду. Къонахошна менна, тӀаккха шен чохь долуш долу хӀума дӀанисдалур дац. Къонахошна хаьа, хуу дина и шен чохь долу хӀума дӀанисда, маслаӀате дерг некъ муьлха бу хьажа иза, шарӀо хӀун боху хьажа иза, массо а агӀор хьехам бу хьажа иза, сих ца ло къонах, даимана хаза оьзда, сих ца луш, тӀаккха и цо цхьаъ леладо, тӀаккха АллахӀ Дала цунна тавфикъ ло. Амма ас со бохуш долуш долу дарий, и хьалха а даьккхина, куралла хьалха а яьккхина, о, ас къаьхьа де дийр ду бохуш велча, тӀаккха цунах цхьа пайда ца хуьлу цунах, зе хуьлу цунах, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. ТӀаккха вайна эцу балханна оьшург хӀун ду? Эцунна-м хьо хьайн дахарехь хьо дӀакхалхалца, хьо динах ца вогӀа, хьарам долуш долчу хӀуманах ларвала, хьайн Дала хьайн тӀедиллина хила долуш долу белхаш, цу тӀехь ма лоций, ша дин кхехьа ма деза, дӀакхехьа хьуна оьшург хӀун ду? Дера ду собар. Цундела кхоалгӀа гӀиллакх тӀедогӀучу хутбангахь АллахӀ Дала вайн пурбалахь дуьйцур ду вай. Собаре хилар. Эца къонахойн гӀиллакхашех кхоалгӀа гӀиллакх иза собаре хилар ду. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم.